Аԥснытәи ашьхақәа рҟны Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду аан иҭахаз рыԥсыбаҩқәа рыԥшаара аус аԥшьнагеит Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра афырхаҵара аҳәынҭқарратә музеи. Уи еиҿнакааз аԥшааҩцәа ргәыԥ иабзоуроуп анышә иамардоз зыхьӡқәа еилкаам ҩыџьа рыԥсыбаҩқәа ашьхантәи рылбаагарагьы. Аԥсыбаҩқәа зҭаз аҭоубыҭ аҿаԥхьа ихырхәеит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа, атәылахьчара аминистрра анапхгара, Урыстәылатәи ацҳаражәҳәарҭеи аҳәаахьчаҩцәа русбарҭеи рхаҭарнакцәа, Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра афырхаҵара аҳәынҭқарратә музеи аусзуҩцәа, Аԥснытәи аибашьра аветеранцәа. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду анцоз, 1942 шықәса анҵәамҭазоуп зыԥсыбаҩқәа анышә иарҭоз аибашьцәа аӷа ишиҿагылаз ианҭахаз. Ари аҭыԥ алхра машәыршәа иҟамлаӡеит Аҟәа араион Баслаҭа ақыҭаҿы, избан акәзар, араҟа анышә иамадоуп. Аибашьра ду аан ахәрақәа зауны ҳара ҳгоспитальқәа рҟны, Аԥснытәи агоспитальқәа рҟны ишьҭаз, зыхәрақәа ирхыԥсааз ауааԥсыра, аибашьцәа. Уаанӡа имҩаԥаагахьоу аекспедициақәа рҿы азныказ илбааган 33-ҩык аибашьцәа, аҩбатәи аан илбааган 11-ҩык. Урҭ зегьы рыԥсыбаҩ амадоуп Ԥсҳәы ақыҭа, Аҟәа араион. Марыхәтәи Клыхортәи ашьхыҵырҭақәа рҟны аибашьраан иҭахаз рыԥсыбаҩқәа рыԥшаара акыр иуадаҩуп, аха уи знапы алаку ирдыруеит инаргӡо аус аҵак ду шамоу. Амза 3 рзы ҳара ҳаԥрит Марыхәтәи аҳаракырахь, уа ҳаннеи, нас иалахәыз 10-ҩык, агәыԥ иалахәыз зегьы актәи амш аҽны ҳалагеит аԥшаарақәа, иҳалшеит шьыбжьагәазы урҭ рыԥшаара. Ианаҳаԥшаа, нас уа апоисковикцәеи антропологцәеи иҳацқәаз рыбзоурала абарҭ рымаха-рышьаха ахькажьқәаз ԥшааны ирыӡбеит урҭ абри акарта ишаҳәо, нас антропологиатә акартала реиқәыршәара убра ҩыџьа алрыԥшааит абарҭ Асовет Еидгыла аибашьцәа. Аԥсыбаҩқәа анышә иахьамардоз иқәгылан ицәажәоз Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи ацҳаражәҳәаҩ ицхырааҩ иҭабуп ҳәа реиҳәеит аибашьцәа рыԥсыбаҩқәа рыԥшаара еиҿызкаази ашьха каҵәарақәа рҟны аекспедициа мҩаԥызгози. Убасгьы иҳәан, аибашьцәа рыԥсыбаҩқәа рыԥшааразы аусура ҳаԥхьаҟагьы ишацҵахо. Зыхьӡ здырым ҩыџьа аибашьцәа рыԥсыбаҩқәа анышә иамадан Баслаҭ ақыҭантәи аибашьцәа риашьаратә ԥсыжырҭаҿы. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.